Hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis sa serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang Damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome. Didi naman kita ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Bisan la it summer, bisan la it mapaso, padayon iton aton Ballroom ng Bayan program. Panlunes nga edisyon, Mayo 11, 2026. Kumusta iton aton Lunes nga adlaw? Baa, may-ada ko nabaroan. O, at least yana, yana kay di pa la ak maiha tikang akin transaksyon. Iton ba may-ada katuyoanan didi naman ha Kapitolyo? Ay, oo, nagsusubo yana iton probinsya iton Eastern Samar, ano, ha pagtalikod ha kadayunan han aton anay gobernador, ano? Anay Governor Clotilde Hapson Salazar. Aada yana ngay-an ginahay-ad hiya dida hiton Capitol lobby, ano, lobby ba ito o dida hiton nga pinaka-hall dida, dida hiton entrance dapit, ano. So, pag, siguro magkakamay-ada hiton hin necrological service, ano, lalamayan daman dida, paghatag hin respeto, ano, komo nagin gobernador hiton aton probinsya. So, gindara iton tikang ata didi ha South Salcedo ba nga area or basta tikang didi dapit ha ira. Ngada gindara yana nga adlaw ngadi naman ha kuan, ngadi ha Kapitolyo para hin paglamay ngan for sure misa nga hin necrological service, ano? Pagkilala daman haton iya kontribusyon komo nagin leader haton aton probinsya, nagin nanay han aton probinsya. So, asya iton sitwasyon yana didi ha Kapitolyo. And yes, akon daman nahibaroan, dara kay nagkamay-ada ko tuyo yana, han tipag-alas 5. Waray ak pag-apura kasi maaram ak extended iton ira working hours kay aada man hira hiton 4-day work week, ano. So, ngada ngay-an hira hiton ka-alas 6:30. So, para hiton aton may-ada mga may-ada tuyo dida naman ha Kapitolyo hanggang 6:30 kuno hira, no? Tikang hiton Lunes ngada hiton ka-Huwebes nga adlaw. Kasi pag Friday, waray na nira work, ano? So, aton may-ada pa mga tuyo, di ka mag-alang, ano, pagkada. And then, han tipakadi naman ak daman ha istasyon, kasi harani man la hiton Kapitolyo, ginbaktas ko daman hiya. Pagbaktas ko naman, nakita naman ak didi hiton provincial vet office, ano, provincial veterinarian office kan Doc Milay office, ano, Osita, nga nakita naman ko, uy, damo man dida iton tawo dida hiton entrance. Pagpakiana ko, ay, mga interns ngay-an from Eastern Samar State University taking up BS Biology na kurso. Tapos, an akon naman dida nahibaroan, padayon iton ira vaccination kanan anti-rabies. So, at least may-ada kita mga importante, ano? Ha dalikyat nga aton pagbisita ngadi ha Kapitolyo, may-ada naton nabaroan. Although iton iba, I know, ha ira, aram na nira, pero para hiton kadam-an ha aton, ano, kasi bisan hi ako, diri ako sure kon ngada ano nga oras aton ira pag-extend aton ira work dida aton ira tagsa-tagsa nga opisina. So, yana aton nabaroan hanggang 6:30 para aton may-ada mga transaksyon, ano, didi naman ha Kapitolyo, Monday to Thursday nga adlaw. So, libre na Friday, Saturday, and Sunday, ano? So, adto naton naman dida may-ada mga kaiyaman, mga misay nga gusto pagpabakunahan, may-ada pa bakuna iton aton opisina iton provincial vet. Ay, kaghusay nira, kuan nira Doc Milay ngay-an yana nga aga kasi, aw, yana nga kulop. Yana nga adlaw kasi pag Lunes nga adlaw, naka-Filipiniana kami. Ano? Hira naman, uy, talaga parang ti-atin hira hin mga kuan, mga importante nga mga event. No? So, yan, nagpakianak tibay kan Doc Milay. Dida kay ano nga damit ngay-an mga intern. Ano, okay. Pero aton maupay naman nga aton nakuha nga impormasyon kasi aton gusto magpabakuna hiton na ira Misay, hiton ira naman Uding, makadi la kamo ha Capitol area, didi hiton opisina hiton provincial vet para hin pagpabakuna. Kay imagine ha, may-ada ko kay nakuha nga impormasyon didto ha Palo, Leyte, ano, may-ada 2 years old nga bata nga ginkrutkot, ano, ginkrutkot hin tulo nga kaayaman, namatay kaya. Ano, gindara hospital, pero namatay dara hin rabies. Ta kay dara da man adton hospital nga gindad-an ha iya, gidadamo adton mga pasyente, so waray da man kadali-dali. No? So, ganun kaimportante, ano, iton bakuna naman hiton aton mga kahayupan para bisan man la nakakadisgrasya, no, sugad nakakatukob, waray kunta angay pag-anuhan, waray angay kabarak-an. So, an adto nga bata talaga namatay, 2 years old pa gud la, babayi pa gud. Kay ano daw la adto nga hiya in nakuan nga, ay, nakain daw la an bantay, an nakadihan akon hunahuna, ano, nakain daw la adton bantay para pagkulkulon adton bata, ano, hin tulo nga kaayaman nga nahinungdan hadton iya pagkamatay. Nadara pa hospital, pero grabe adton mga kasamdan, mga tinukban, ano. So, namatay kuno dara hin rabies. Kasi dapat automatic, ano, labi na kun or dayon iton pag-administer hiton anti-rabies, labi na kun iton tinukban naadi dapit hiton upper nga part hiton aton naman lawas, labi na didi hiton may-ada ulo, ano? Kasi madali magkalat iton rabies pag iton usa nga ayam in rabid, ano? Ta kay sugad ngani hiton nga pagkukulkulon, ano? Parang indikasyon da man iton hiya nga iton usa nga ayam amo in may-ada talaga rabies. Alright, an aton oras, 19 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, ngan aton na ginaabrihan adton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para naton maka-partner yana nga oras. Sakop hin 1 hour. Dinhi la ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan diro-diretso na la kita, no? Kadion ta naman, adton aton da man mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Okay. May 11. Happy, happy birthday hadton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan yana. Aadi na adton iyo birthday song. Tikang naman didi ha Ballroom ng Bayan and More. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Hala, hin-o iton akon dida mga friends nga yana iton birthday. Hi, Pearl. Happy birthday. Pearl Pinos. And Ma'am Connie Ann Aberia Chua, yana iton iya birthday. Ay, ato naman ini hira nag-migrate. Australia ba adto? Not so sure. Basta nakadinhi hiya, connected ana ini hiya ha Department of Education, Borongan City Division, pero yana, ato na hira ha abroad iton iya pamilya. Pearl, happy birthday. Sherry May Mingote, happy birthday. And also Sheila Abogen, happy birthday. Ngan bisan pa hiton aton da man kaatbang yana ha Ballroom ng Bayan and More. Listener nga nagsasalin-urog hiton birthday. Sige, imbitara na la niyo da man kami. O di ngani, enjoy hiton imo celebration, ano? So again, happy birthday an aton mga celebrators yana nga adlaw, May 11, 2026. Uy, ano, di. Okay, okay, sige. So, an aton oras, may-ada na kita 21 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kuan, alas 5 ha kulop. Uy, dako da man nga buy-bust operation adton iginkasa hadton mga kapulisan dinhi naman ha aton rehiyon. Yan, balikan ta. Kadion ko la anay. Ano iton aton kakadion? Makadi la anay kita hiton DOST para hiton latest. Aton kasi gin-aalinsusunod naman, ano, ito naman nga bagyo para la naman kita makapagtagam, although hininay na ngani hiya, ano. Alright, adi naton nira Tropical Cyclone Bulletin number 8. Uy, nati paharani pa duman ha aton. Tropical depression na hiya. Na la. Okay, from bagyo, nagin tropical depression. Tropical depression, asya ini iton pinakamaluya nga bagyo. No? So, Bagyo Kaloy. Hagupit, international name. So, hanya na nga alas 5 ha kulop, kulawan ta adton iya distansya, hain na ini. Uy, harurani na ngay-an daman. Okay. Hala, nasiring, ini hi Tropical Depression Kaloy, mintinado niya iton iya kusog samtang iton iya paggios tipa-norte. Ngadto iton igbaw dapit, ano, samtang nga adi iton kadagatan, dinhi ha sinirangan Kabisayaan. Hala, naton dida mga puro pangisda, ha? Sana magkauli anay kamo. Tropical Depression Kaloy, aada na hiya 470 kilometers east hiton Guiuan. Para hadto naton dida mga namamati nga mga puro pangisda nga dara-dara la iton radyo. Aasya ini iton lokasyon hiton Tropical Depression Kaloy. As of 4 PM, yana nga kulop. 4 PM. PM pa daw kay kulop. 470 kilometers east hiton Guiuan. So, adi iton kadagatan. 470 kilometers east hiton Guiuan. 11.8 degrees north. So, iton iya naman kusog dida, 45 kilometers per hour harani hiton sentro, subasko naman nga 55 kilometers per hour. So, kun ha baga, di gud ngani iton hiya makusog, pero kun yaadto ka kasi ha kadagatan, makiwa iton dagat, ano, kun may-ada talaga bagyo. So, mas maupay pa, ano, nga kun ha baga, kuan la anay kamo ngadi. Kun ha baga, balik la anay kamo. No? O diri la anay kamo pumalawod para naman haton aton dida mga kasangkayan nga may-ada plano pagkadto ha lawod pangisda. Ayaw la anay diri hiton yada nga bagyo. Pero I know, haros ngatanan kita well informed naman, ano? So, di gad ngani kuno hiya gud direkta nga makakaapekto hiton aton nasod. Dida hiton iya bug-os nga forecast period. Pero kaya la, ano, iton ba nga it kadagatan hini? O, bisan iton kanan Eastern Samar, iton Eastern Seaboard, hiton Albay, Sorsogon, Eastern Samar, Dinagat Island, ngan Siargao, Bucas, Grande Islands, magkakamay-ada hin sakto la nga kamabalud hiton kadagatan. O, so aadi na. Ibig sabihin nga ada hin 2 meters iton kahitas-on hiton balud nga iyo pwede ma-encounter. No? So, iton iya naman forecast track, padayon hiya nga magios west, northwestward, dida hiton masunod nga 12 oras, ngan magpapabilin ha Philippine Area of Responsibility, ha sakob hiton kadagatan, ano? Harayo tikang naman hiton katunaan. Hay, thank you, Lord, ano? Ayun. Pero siring ko pa, iton maapektuhan gud hini, iton mga magbibiyahe ha dagat, iton aton mga puro pangisda. So, mas maupay kun mabalik la anay kamo ngadi ha kuan. Ngadi hiton mainland, no? Bisan ngani iton aton gobyerno, mga andam na ini, ano, bisan kun diri hiya magla-landfall. Bisan diri mahingangan hiton katunaan, iton nga bagyo, nakaandam na iton aton naman gobyerno, ano? Ganon ka proactive. So, ma-recurve kasi hiya. Hala, ngada buwas. Buwas hit, okay, Tuesday, alas 12 hiton agahon. Umaharani talaga hiya. Oh. Pero diri daman nga gihararanii. Ano, diri kita sakop ngani bisan hiton iya rain band, dida hiton iya. Wara ngani pa dida cone of probability, no? So, sana matunaw na la iton hiya, no? So, that's the good news, ano, kay diri ma-landfall. An sana nga diri, no? Pero buwas, mahiro-hirani pa ha aton, unina hiton kaagahon. Kay yana, adi pa la hiya iton may-ada Guiuan. Unina hiton kaagahon ba, haroharani na hiton Borongan. Pero harayo la gihap hiton katunaan, no? Hala, ano ini nga truck? 415 kilometers east hit Borongan. 415 kilometers east hiton Borongan. Unina hiton kaagahon, alas 2 hiton agahon. So, mag-expect kita hini, may-ada mga pag-uran daman. Ano? Pero an pinakagiupihi na la, kasi iton ba nga diri ma-landfall, no? Pero abada, wa naton naman kamapaso han aton panahon han kanan yana nga adlaw, May 11, 5 o'clock nga ira computed 5-day heat index. Ala, kulawan ta. Mga pula man ini. Okay, hala dinhi hiton Region 8, kulawan ta. Eastern Visayas. Okay. Forecast para han hala hadton kanan yana nga adlaw. Gay, kagugudti na man gad hini. O, an kanan yana nga adlaw. May 11, adton last, hala, kulawan ta didi. Ha, inabot kita hin 48 degrees Celsius, Borongan. Iya na. And pinakamapaso so far hiton bug-os nga Pilipinas. Grabe, 48 degrees. Hain ka na adto dida? Ala, kulawan ko didi. Tagam talaga kita, no? Diri baya ini kuan. Delikado baya ini nga kapaso hiton aton naman panahon. Yada, 48 kaya. Borongan, Eastern Samar. Guiuan, 40 la ngani hira dinhi hadton Eastern Visayas, sikit adton gihatataas ngan haros hiton bug-os nga Pilipinas. An iba kasi 43 la, hi kita 48. Talaga. An iba may-ada 43, for example, didto ha Palawan, may-ada naman 44 didto ha Occidental Mindoro. Pero hi kita 48 degrees Celsius. Mapaso talaga it hiya, mga kasangkayan, ano? Kanan yana nga adlaw, inabat ta ba? Oo gad, adton kanina. Adton udto, gipapasuid dayak, ano. So, tagam kita, no? Tagam kita nga tanan, labi na iton aton mga elderly dida, tapos may-ada na mga daan nga mga sakit, may-ada mga ginaabat na dida hiton lawas. Alright, kadi unta naman an aton mga kapartner kay bangin kita bayaan. Bangin kita bayaan didi aton dance floor. Hin-o iton aton mga kapartner yana? Unahon ko na la. Kuya Alex Grafil, iton paraghimo hiton Sundang, didi ha Barangay Alang-alang, pirmi naka-tune in hiton aton istasyon. Maganda nga afternoon. Pero deskanso na iton hira hit yana nga oras dida hiton ira trabaho. Wara nira extension, diri sugad hiton, didi hiton mga government workers. Extended iton trabaho ngada yana naman nga gab-i, ano? Para libre na hira dida hiton Biyernes naman nga adlaw. Sige daw, adto na aton mga kapartner yana nga oras. Hin-o adton nakadi? Okay, an aton syahan nga nakasulod ha dance floor, amo hi Oria Aboy. Thank you for joining. Maupay nga kulop. Jerry Casimo Sisista, maupay nga kulop, pa-shout out kan Tatay Kuning dida Divinobo Island. Watching from Qatar. Ano man, kumusta iton iyo panahon didto ha Qatar? Mapaso? Kay naglalagablab naman didi ha aton iton panahon, imagine. No? Kay kitang gipapaso today. Oh. So, kumusta didto ha Qatar, Jeric? Labi na iton panahon niyo. So, ingat daman, ingat, ano, didto. Tanan nga aton mga overseas Filipinos working abroad, kumusta kamo? Kita didi ha Pilipinas, nagin mapaso ton kanan usa ka adlaw, habot nga hiton bagyo nga adi ton kadagatan. Pero adton good news kay diri makadi hiton katunaan, no? Pero somehow, adton mahiraranian hini, for example, didi hiton aton lugar, probably may-ada hiton mga pag-uran, ano? Andag Marlon, upay nga kulop, City of Borongan, watching from Paco, Manila. Sige, gipasuid naman iton yana didto, ano, ha Paco, Manila, pero by June, ba, kay inuuran naman iton hira dida hiton June. Ngada na hiton ka-Agosto, ano, iton ngani nga habagat, no? Pero bisan dida hiton June, may-ada na hiton hira mga pag-uran didto. Ate Rina Tabianan Ugario saying, "Hello, gandang afternoon." Hi, maupay nga afternoon. Pa-shout out, Ugardo family, dida Barangay Hibacong, nakatutok hiton imo program. Hi, mga taga Hibacong, Sea of Clouds and Nature Park, dida kanda Kuya Mel. No, hi Kuya Mel talaga dida to nagmamangulo. No? And I hope nga da makabisita daman kita hiton ngada, no? Kasi iton iba, mga taga-iba nga mga lugar, nakada. Hi kita na la dida, hi ako na la didto nauurhi para ngada hiton dida. No? Siguro dara kay diri la ak nagmamata hiton agahon. Kay bangin pagkadto ko, waray na. Ano? Waray na dida iton nga burong. Wara na dida iton nga Sea of Clouds. No, kay kailangan magmata ka hiton temprano para nimo ma-experience. Ngan makit-an talaga iton nga baga hit mga dampog nga burong. Amo it tawag nga Sea of Clouds, ano? Tapos giupihin na dida iton view. Tapos bisan ngani hiton kulop, pwede daman pamasyadahan ngada, dara hiton maupay nga view. Nga hin giupay daman iton structure dida, no? So, pagpahangin la ngani ba, no? Sige, thank you, Ugardo family, dida Barangay Hibacong. Ay, kay Hibacong, okay. Greetings la, happy birthday to nakon brother. Norman Henry Ugardo, happy birthday. Nauna na adton birthday song. Birthday ngay-an hiton bugto ni Ate Rina, hi Norman Henry. Enjoy your special day, nasiring hi Rina. Jennifer Golmatico, hello ate, pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Baga hit gararayo, eh. Jennifer Golmatico. Thank you, Jen, for joining. Okay, ha aton naman kuan, ha aton balita. Uy, kita an pinakapaspas, Eastern Visayas, pinakamadagmit adton pinakahitaas adton inflation. Iton ngani nga adton paghitaas adton presyo, ano, hiton mga papliton. 8.5, grabe. Dara kuno ini hadton mahal nga transportation cost, ngan paghitaas hadton produkto han petrolyo, sumala hadton regional economic officials. Kanan April kaya ini, ano, nga 8.5, grabe kataas. Adton kadagmit hadton pag-uminto hadton mga papliton. Maigo gad, ano, gutiay na la iton napapalit hiton aton kwarta. Samar ngan Biliran, naka-post gihapon hin hataas nga inflation rate, 13.5. Grabe naman. And 10.7. So, kon ikukumpara, hadton 3% la nga inflation dida hadton March, from 3 to 8.5. An iba ngani 13.5. And yes, congratulations sadto naton naman mga graduates gihap. Sige-sige na, ano, iton graduation rites nga gindudumara hiton Eastern Samar State University kakulop nga adlaw didto ha ESSU Guiuan Campus. 1,364 adton mga nanggraduar, no? Kadamo, no? So, congratulations adton aton bag-o nga graduates. Aadi iton dako nga ayat, ano? Iton pagmalakabibiling hin trabaho, pakabuhi after hiton graduation. Labot pa, no, pag-board la daman anay para hiton mga kurso nga kinahanglan hin board examination. Alright, an aton oras, 38 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And kadiyon ta na adton aton mga pasayaw para mag-enjoy kita. Ba, kuan pa daman niyan na. Wala tuon na dadaman ano iton nga mga parupatron. So, happy fiesta adton mga ginpapatronan niyan na nga adlaw. Katungtungan iton permanente sarayaw na, no? Ate Merna Amboy Manggupit, watching from Hong Kong. Thank you for joining. Ay, magpapatron duman ini hira. Yana duman ata nga 15. Kaupay pamatron. Ay, iton mga estudyante naman dinhi ha Eastern Samar State University Main Campus, aton ira graduation exercises. Aada hiton May 15, Biyernes nga adlaw. Sobra hin 2,500 adton maggraduar, no? Tikang didi hiton main campus hiton Eastern Samar State University, sumala kanda Dr. Andres Pagatpatan, iton ESSU President, ngan VP, Vice President for Academic Affairs, Dr. Vicente Agda Jr. So, advance congratulations, mga sigurado na nga tigraduar. Ngan didi naman ha Department of Education, padayon na iton enrollment. So, panginano an aton dida mga estudyante, an aton daman dida mga kag-anak, bangin daman kamo malipat, dara hiton kasagipo hiton trabaho, mga pakabuhi. Enrollment na hiton iyo dida mga kabataan. Ha elementary ngada hiton high school, pakiana na la kamo hiton schedule. Tas di mag-iiha, magbre-brigada eskwela na naman kamo dida. No? So, bubuligan siyempre naton iton Department of Education, hiton pag-andam dadaman hiton mga eskwelahan, classroom nga susudlan hiton iyo mga kabataan. No? So, pero para hiton aton naman mga estudyante nga kaya naton paglinis, sikamo na iton makikibrigada dida, ano? Para magin responsible daman kamo. Kasi anyway, hikamo man iton mapasok. So, dapat hikamo daman iton mag-aapi hiton pag-andam hiton iyo school. And congratulations! Oy, saludo ngay-an kita hiton aton mga kapulisan hiton Llorente MPS. Pinamumunuan ni Police Captain Lovely Eliza Bonifacio. Kakulop nga adlaw, dida hiton Mother's Day. Oy, naghatag hin kalipayan hiton mga nanay nga mga nagkakahig dida hiton ira mga natad, kalsada kakulop nga adlaw, temprano han aga. Libre adton ira pamahaw tikang hadton mga pulis han Llorente MPS, no? Pagkilala, pag-appreciate, ano, hiton aton naman mga nanay, ha ira mga sakripisyo. Bisan malimog, makalilipay. Alright, mga kasangkayan, padayon kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An aton oras, may-ada na la kita 14 minutos ugsa mag-alas 6. So, an aton ginsisiring kanina, ano, di ba, may dako ha iyo na-mention nga may-ada na liwat buy-bust operation nga iginlunsad adton aton mga kapulisan. So, didto ini ha Las Navas, Northern Samar. Okay. Rank 8, rank number 3 ha regional level. High value individual. Ah, okay, para hin homicide. Okay. So, naaresto ini, rank number 3. Most wanted person didto National Capital Region, dara hin kaso nga pagpatay, homicide. Oh, so nadakop dida Las Navas, Northern Samar. An usa naman na buy-bust operation ha Albuera naman, no? Nakuhaan hin 38,000 nga kantidad hin shabu, 5.6 grams. So, asya ini adton kuan. And then didto ha Ormoc naman, sobra hin 200,000 nga kantidad naman hin shabu adton narekupo. Tikang hin 54 anyos nga lalaki. High value individual gihapon ngan taga Ormoc. Ma'am Alit Maiso, magandang afternoon. Thank you for joining. Kumusta iton Arteche yana? Kaupay pagkadto iton ira higunom. Ano, higunom adto, ano? An ira disappearing or island man adto hiya, island, ano? O, may-ada mga tour packages nira didto. Okay, so magkakamay-ada na liwat hin price adjustment iton mga petroleum products tinikangan buwas nga adlaw. Okay, may-ada mauminto, 47 centavos. Ano man nga diesel, uminto hiya o maiban? Di ak maaram magbasa didton kanan Department of Energy nga ira table, ano, ano it karuyag sidngon kon pula, tapos negative, ngahin iton nga positive 0.47. Wara didi explanation. Kadak-an ini, so, may-ada ngani nga price adjustment ti pauminto, no? May mauminto dada man, liquefied petroleum gas. Equivalent hin 13.42 kada 11 kilogram cylinder, tinikangan buwas nga adlaw. Talaga. 1.22 kada kilo iton ig-uuminto. So, kon an aton pinapalit iton ngani nga regular nga 11 kilogram cylinder nga LPG, it iya hiuuminto 13 pesos 42 centavos. Alright, so last piece na kita hiton aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Alright. O, ano ba ini? Kay ano naglulurulukso? Tryan ta, tryan ta, iglo-load ta ngahaw hin ikaduha. Oo, kay baga hit nalukso man iton. Okay, ngadi na la kita hin usa daman nga piyesa, bangin nagasgas na adto. Arog na ak niyan, mga anak ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilom na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. An hadlat san tiyan, dara na in san kabugmanan. Di man la Adi na, adi na aton impormasyon, ano, bahin hiton uminto hiton presyo hiton gasolina, 47 centavos kada litro. Samtang iton kerosene ngan diesel, maiiba na naman, wow. So, kerosene ngan diesel, maiban iton presyo hin 13 pesos 30 centavos. Kanan kerosene, an kanan diesel naman, 9.57. Oh, dako na iton hiya, no? Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kang Hi, Mary Ann Afable, mabuti na lang. Nakahabol. Maupay nga kulop, te, shout out ngadi ha Kalingatnan kan Stephanie Afable ngan Lenny Afable. Magandang afternoon, mga taga Kalingatnan, siyudad hiton Borongan. So, ito naton nga nakukuha nga impormasyon, ano, hi anay Governor, ano, ngan dati duman hiya Judge Clotilde Hapson Salazar, an aton dati nga gobernador. So, ginahay-ad ini hiya yana didi hiton aton bag-o nga Capitol Building, didi hiton dome lobby kon tawagon. So, nagkamay-ada hin santos nga misa han yana nga alas 5 ha kulop. Tapos iton pwede pagkada, public viewing, tapos spiritual vigil, tubtob ngada hiton alas 8 buwas hiton aga, May 12, 2026. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More, May 11, 2026. So, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio. Ako na gan ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop. And God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Sobra 1,300 nga graduates hiton Eastern Samar State University Guiuan ginlamanon ni Congressman Sheen Gonzales. Personal nga nakiusa ngan ginlamanon ni Lone District Representative Congressman Sheen Gonzales aton ngatanan nga 1,364 nga graduates han Eastern Samar State University Guiuan Campus ha ginbuhat nga 49th commencement exercises kakulop nga adlaw. Ha iya mensahe, gintagan hin duon han magbabalaod an importansya han resilience o adton pagigin marig-on han kasingkasing. Sumala kan Gonzales, adton pagtapos han mga estudyante, diri la simbolo hin akademiko nga kalampusan, kundi usa nga tigaman hadton ira paningkamot, habot nga hadton mga kakurian ngan sakripisyo. Nagpahinumdom an kongresista nga hadton class of 2026 nga an kakurian nga gin-agian ha sulod han unibersidad amo an magsiserbi nga pundasyon basi marig-on hira ha pag-atubang hiton bag-o nga hugna hit ira kinabuhi. Hingyap gihapon niya hadton mga bag-o nga naggraduar nga gamiton adton ira kinaadman diri la para ha personal nga hingyap, kundi para gihapon ha pamilya, komo balos ha mga sakripisyo han ira kag-anak. Para ha komunidad, basi magin kabahin hadton pagbag-o han lokal nga lebel, ngan para hiton Eastern Samar para magin mas mainuswagon an kabubuwason hiton bug-os nga probinsya. Iginpahayag pa ni Congressman Gonzales nga usa nga dako nga onor an makaatbang hin personal adton mga estudyante ngan an ira tagsa nga pamilya han nasabi nga okasyon. Nagtapos an iya mensahe hin madasigon nga pag-aghat ngan paglamano para hadton bag-o nga paglaom han probinsya. Ha lain naman nga balita, digital connectivity dinhi ha Eastern Samar mas ginpakusog ha paglunsad han EDNI InfiniVAN Internet Services pinaagi han Eastern Samar Electric Cooperative. Aadi an akon report. Opisyal na nga iginlunsad an IDNI InfiniVAN Internet Services didi ha Eastern Samar, pinaagi hin makasaysayan nga partnership ha butnga han Eastern Samar Electric Cooperative, EVICS Digital Network Incorporated ngan InfiniVAN Incorporated. An pormal nga paglunsad in gindumara ha ESAMELCO Main Office, Borongan City. Ginpangunahan nira General Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio, IDNI Director Attorney Emmanuel Sanyo, InfiniVAN Vice President Ambrosio Co, ngan ESAMELCO Board President Rinaldo Herna. Sumala kan GM Amancio, an internet in diri na la usa nga luho, kundi usa nga importante nga panginahanglan o necessity ha moderno nga panahon. In today's world, internet access is no longer a luxury. It's a necessity. It will bridge education, livelihood, government services, innovation, and to a better quality of life. Ha ilarom hini nga proyekto, walo nga lugar han probinsya, partikular na an Borongan City, ngan mga bungto han Balangkayan, Maydolong, San Julian, Sula, Taft, Can-avid ngan Dolores, an syahan nga makakatagamtam han madagmit ngan barato nga koneksyon. Pinaagi han konsepto nga digital bayanihan, gagamiton han ESAMELCO an ira mga poste ngan fiber routes agod magin digital backbone han probinsya. Diri la ini para ha mga panimalay, ini gihapon an magigin pundasyon han pagigin smart grid han ESAMELCO para hin mas episyente nga serbisyo ngan mas paspas nga pagresponde ha mga power interruption. Ha pakigbinuligay ha InfiniVAN ngan IDNI, sobra 30 milyones pesos an iginpuhonan para han 150 kilometers nga fiber optic cables nga amo an hihimuon nga highway han digital nga kabubuwason han Eastern Samar. Ngani ha pagkayana, nagana na an free public wifi ha mga importante nga lugar han syudad, sugad han Borongan City Transport Terminal, City Plaza, Baybay Boulevard, Eastern Samar Provincial Hospital, ngan Radyo Pilipinas, Borongan. Embrace innovation to expand opportunity and to build a future where no community is left disconnected. Because when we connect our people, we strengthen our economy. We uplift our communities and we empower generations to come. An nasabi nga internet service in available na yana dinhi ha syudad han Borongan. Ha ilarom han affordable ngan reliable IDNI plan, unlimited an internet ngan wara data capping. Para han residential plan, 200 Mbps, 1,550 pesos an binulan. Samtang an pinakabarato, 50 Mbps, 650 pesos an monthly. May-ada installation fee nga 600 pesos ngan 1 month deposit. Para naman han small and medium enterprises ngan wholesale plans, 1 Giga Max in 7,750 pesos an monthly, samtang an pinakabarato plan 300 Mbps, 2,250 pesos an monthly. Samtang an installation fee, 1,200 pesos, ngan may-ada gihapon 1 month deposit. An application in bubuhaton ha ESAMELCO Main Office, Barangay Cabong, Borongan City. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Opisyal na nga Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.